tahu gua merasa nggak enak. Oh, lurah lu galak juga? Ya sebetulnya sih ya, lurah juga emang galak, lurahnya juga. Gitu ya? Iya. Udah sekarang gini deh, masalahnya sekarang lu tolong atur bagaimana gua bisa ketemu sama dia. Ini berapa kali diberhentiin sama lurah, kalau bukan gua. Jangan apa itu jangan dibawa-bawa, jangan. Nih, dua kali, tiga kali berhentiin ya. Oh, utang budi lu. Utang budi. Iya, sebetulnya. Datang lu. Hah? Lu mau kerja terus apa mau berhenti? Orang pikir li, pikirin dulu. Lu selama dapet bos sekarang lu, bos baru, lu bangga-banggain tuh bos lu. Lu anter-anterin, lu ngawal dia. Lu kerja sama dia apa sama gua? Mentang-mentang barangkali dia bawa duit banyak, lu harus pikirin jasa gua deh. Dari kawinnya lu, apa sakitnya. Kalau kagak punya lu, datang ke rumah gua, laporan. Bini lu beranak ke gua juga larinya. Udah apa? Anak lu sakit ke gua juga. Manusia meli harus punya pikiran, punya otak. Ngitung duit segala apa lu bangga-banggain duit ribuan. Gua juga punya duit. Gua perlu duit. Tuh, duit tuh. Tuh duit tuh. Dompet apa bantal? Iya, Pak RT, saya minta maaf. Habis memang hujan, saya datang kemarin juga emang telat. Alasan! Baru nggak mikir lagi. Itu. Biasanya kan lu kan diem di rumah gua, Li. Lu diem, lu harus punya pikiran. Malu sama gua, sama lurah juga. Oh, ngomel duitnya diambil terus. Ya, saya anggap begini, Pak RT, saya kesian. Itu kan teman saya si Iming. Kalau nggak saya nganter, siapa lagi ya, boleh aja. Di bang muka begitu aja jadi gentakin begitu. Pikiran lu kagak ada, pikiran lu sampai kayak kebo lo. Nah kan lo kebo dagingnya semur. Ini kan merah kebo, merah lu nih. Ngoprek gua nggak ada pakai nasib. Di balik sini tiba kelas sedikit kita bagi-bagi orang. Nangis buat modal supaya gua kesian. Nangis terus, supaya melas kelihatannya. Udah nggak ada leh. Nggak dikit juga kesian sama lu. Udah sana! Orang-orang juga punya pegawai RT, nggak kayak ganas kayak dia. Ini gue mending apa? Gua baca teh doang gede, kupingnya buta. Itu kan lu ngerti. Udah bilang soal duit, soal apa, jangan pakai macem-macem, urusannya ada sama gua. RT tuh, maksud gua RT udah nyampe nih. Ini RT gua ini dia nih. Lu kalau soal RT, Li. Hey. Kan gua bilang kan sama lu. Pak RT emang bagaimana kata dia? Gua saya kata male banget. Lah gua bilang aja. Pak RT. Kalau gitu tuh RT lu bisa pecat dong. Ya, Lu bisa pecat. Emang RT gua baik orangnya. Hei! Weh, waduh. Dari mana? Dari mana? Oh, udah pindah sekarang warung remang-remang. Hah? Oh, nggak dipakein merek depan nih? Ini, saya udah bilang, Bre. Nah, Ing, lu jangan nyampah begini kan. Nyampah kan kebersihan sebagian daripada iman. Nyampah juga. Emang kalau kerja sama temen enak, bisa segala macam bisa. Merek kantor kelurahan lu cabut, lu ganti merek ini warung remeng-remeng. Lu anggap apa ini? Hah? Emang dia asal Mau mabok-mabok lu di sini? Kacang segala apa? Ini marah betul nih. Marah betul. Lu jangan macem-macem lu. Bangun. Emang adatnya begini dia? Lu sih gua jangan kemari, mari. Ini gua tahu nih, ini begini-begini nih. Udah ngerti sekarang minuman. Ini biar bagaimana minuman mabok nih. Apaan lo? Minum, minum, minum. Mabok cobain. Kan? Tuh, tengah, mabok. Asem. Ini segala duit dia abak-abak begini, segala lupa ini. Maksudnya sih begini Pak RT. Kasih tahu, kasih tahu. Ah, Temen saya ini nggak percaya sama saya. Kalau saya itu saya bilang 100% demen. Kalau misalnya nggak demen, ngeluarin duit gitu maksudnya Pak RT. Udah akal, udah banyak bener. Ini dia ansip sini, jangan lu bawa-bawa tiap hari. Ini. Ya gimana sih? Gua manggil nama, manggil bapak apa dia sih? Apa? Manggil nama, manggil Pak RT gua. Ya Pak RT aja dah. Oh, biar Dia bener. teman gua. Duit dia ambak-ambak begini, kayak duit nggak ada harganya yang begini. Waduh, lu sih bener-bener lu sih dah. Waduh. Wah, Kurang kalau segitu kurang. Bener lu sih ah, yang separuh ke sono kemarin kemari. Amain. Ya, aduh, gua kalau bukan mana anu lu nih namanya Gua tahu temen. adatnya dari kecil. Man ini, nih, Nih, susah ngurusnya nih. usah ngurusnya ini nih. Kenapa, kenapa? Lah, Mengenai persoalan jalan-jalan sama lu itu terserah. Yang penting mengenai tugas, tugas jangan ditinggalin. Oh, jangan begitu dong lo. Tugas tetap tugas. Ya gue pikir ya karena lu temen gua, apa salahnya sih gua solider sama lu begitu maksud gue. Cuma Coba anaknya sakit mah ke rumah gua. Waktu melahir, Udah, ininya ke rumah gua. Udah ngapa jadi bawa-bawa itu. Malu kan malu. Kan gua malu sama lurah. Teman kita teman, kacamata buka kacamata. Gua kalau kacamata gua dibuka kan gua nggak Nih, bisa. pakai ini. Ambil. Ambil. Itu sih kayaknya mendingan gue yang pakai. Tuh kan. Ambil. Gua pakai apa emang keren. Gua ngaku. Emang gak tau nampik dia masanya untung mah. Ini maksudnya Pak RT, saya lagi ngobrol saking kebatan serius sama si Iming itu maksudnya khawatir kalau si Eti nolak. Saya bilang nggak bakalannya. Di sini bagaimana kata Pak RT? Kalau nggak mau bisa diulang sama Pak RT. Tadi lu bilang kata lu. Iya, udah jangan itu. Mengenai gua sih nggak menjadi persoalan, lu mau begini juga nggak menjadi persoalan di meja gua. Gua pikirin nih kalau lurah tahu, gua pikirin lurah tahu, gua merasa nggak enak. Oh, lurah lu galak juga. Ya sebetulnya sih ya, lurah juga yang galak, lurahnya juga. Gitu ya. Iya. Udah sekarang gini deh, masalahnya sekarang lu tolong atur bagaimana gua bisa ketemu sama dia. Ini berapa kali diberhentiin sama lurah, kalau bukan gua. Jangan apa itu jangan dibawa-bawa jangan. Nih, 2 kali, 3 kali berhentiin ya. Oh, utang budi lu. Utang budi. Iya, sebetulnya. Diminum dong deh kopinya deh. Iya. Tuh, ngerepotin Cuman segini nih ada-adanya. Ya maklum, makanannya belum ada. Belum ada makanan? Iya. Waduh. Soal kecil, soal kecil. Iya. Ngomong-ngomong, Mamat sama nenek lu. Beli rokok gidang jauhan gitu. Beli rokok? Beli rokok. Ayo deh. Sekarang. Ya. Di mana? Di mana beli rokok? Terserah. Terserah. Mamat mau beli rokok. Nih. Nih, apa namanya buat ongkosnya. Ongkosnya. Gitu, gitu. Awas. Gitu, gitu. Sekarang apa? Sekarang aja udah. Pergi dong lah. Aduh, bukannya pergi. Kan. Sekarang apa? Ya sekarang. Jangan diliatin. Malu. Eti, bagaimana kalau sekarang kita jalan-jalan, setuju? Oh, boleh aja. Iya, kita jalan-jalan yuk. Nyok. Apa sih? Mat, malu, anu malu. Ayo ke dalam sebentar. Ah, masa yang nongol beginian, Mat? Ya bukan daripada. Ah. Lah, Ya udah dah, dah. Enggak, daripada ini bangku. Mami. Daripada bangku kosong, mendingan saya isi. Eti mana Eti? Eti lagi pengen ini tadi ngambil makan.